Asik aja kore. Ha! Halo Bang Sutuber. Bang Sutuber. Bang ya bang, masuk TV ya bang ya bang. Iya bang. Ada ya. Kok lagunya mana Nokia bang? Asik. Menukia alangan dari buki atapakia ayam Cina di laman sampai hati kurang mamia kami nana diri nana denai sayang sampai hati kurang mamia kami nana diri nana denai sayang. Asik. Sawantang lang ade pandai tabang Malayo sakata hati sajo Cali nanaka diambia laki orang usah disembaju Cali nanaka diambia oi laki orang jangan disembaju. Hey! Pam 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 pam. Bakasi abang nama tuan memandang sampai hati pendede lokoi denai apa nana denai puyo tuan nana iyo pulo urang anan den cinta baambia pulo sa jika onyo malu bisa dikubuan dalam indah denai kata rumah cando Barabana da Andre mana kata gua oi de mamandang karusa ajuo Barabana di mana kata gua oi de mamandang karusa ajuo agi mangsor ha. Bakasi abang anak mata tuan memandang sampai hati pendiri lukoi denai urang anan denai pulo udara iyo pulo urang anan den cinta maabi pulo se jika onyo malu bisa dikubuan dalam indah denai ketaruh cando iko
oi mungkin kini sedang merandong. Oi manangi kapui anda ke gunung. Oi nande angin batulah ajuang. La manangi kapui oi nak ke gunung. Oi nande angin batulah ajuang. Jali Allah adering nana baka tomato olalai bantu anyo boy sandiri pandangi lah den calia den tarawang saja sanjo. Oi lai kok pandai udah itu nana banyanyi lah den calia den pandangi lai kok pandai inyoy kok banyanyi talambe tibo nyalea bang caen kamano dulunya saja sanjo kok oleh kayo oi itu sana den kok bansai haram kadisa ponyo ciko oleh kayo iko sana den kok bansai haram kadisa ponyo. Main tain cando pantuna bu dosen jokareson onen mak saja candonyo. Oi main tain onne ayam matoden jale ayam matoden kapaguno indah adol denai kini main tain ai nanio sajona denai bajo. Ai saja kite awa ai Allah marasai ai kununi suat ai badan ko tua ai sedangkan kini ai badan marasai kununi suat bang donang badan ko tua kumpulan ai napiti banyak-banyak kuliah nak sanangi duit itu untuk apa oi bapiti banyak ai kalau batin acok kaibo ai untuk apa rania bapiti banyak ai kalau batin acok kaibo itu para sayan cando kareson asabui da ina samalamko re otonyo indak lah bakalason kamari mado ai tuaganyo adai otonyo indak bakalason kamari mado sajo itu candonyo asik udah itu kini kolah mereka mati pajak lagu nana dimintanya same bana gini ayo daka hitam hari malam nyoba topi jual oi lagunya oi cie mati pajak ngajak dulu itu dimintanya kok iyo udah ondela mati pajak samojo mason onde nyomarando oi udah basungui inyo mati pajak samojo kareson lagae emang komarando candi kato wana juo nyomarando desa dengan limo bini dipakai no tapi ado padi denai nana taraso tio babi ninyo ena jando yuo ado sakete udah de ina nana taraso tio babi ni oi janda sajo tio babi ni oi namando sajo ba itu bana karesonko bejo kareson awak nani bo halai babini tapi lalu onyo surang ajuo jo kareson awak nani bo ajo di muko tipi ina
kece na inyo man cibia oi bangka asa jotu atino parangai kareson sabana ganjian aco nana balaki nana diga duanyo parangai kareson sabana ganjian aco nana balaki nana diga duanyo sama nama samojo abang Riki ina abang ane onene ba itu pun mau ko indangan cari nana indah balaki namwa sajo malapi au pulo kanca abana yangi onde wae bini urang cie laki nyo sajo tari kicahnya ba itu manang parangai nana bujang-bujang indah kacang kajano nyo tahun niko hai ba itu manang ai nana bujang-bujang ndak ada pe nana gadinya cari na jando. Terima kasih. Oke, mati baja.